Aslan geldi buraya. Patilere bak ya, ne kadar büyük ya. Yalnız nasıl koyacağım bunları ya? Annem gitti. Ama nasıl koyacağım burada? Bu tarafa gelirse göreceğiz. Ben nasıl koyacağım? Hiva göremiyorsun değil mi? Görüyorum. Nerede görüyorsun Hiva? Orada görüyorum bak. Görüyorum, gördün mü? Olta atıyor. Gördün mü? Ay pardon. Asalete bak ha. Bak orada da var bir tane. O daha böyle baba. Hiva gördün mü Hiva? Daha böyle dur. Hiva. Hiva görmüyor bence. Aynı yere gidip geliyor ya. Gitsin daha nereye gidecek? Hiva sen ne görüyorsun? Bence bu otlardan başka hiçbir şey görmüyorsun. Dur. Dur bir dakika dur. Bak aslan orada bak. Hah, gördün mü? Yapıyor bunu ya. Nasıl? Bak aslan ha. Aslan diyor. Hayır, başkası yapma. Var 2 tane var. Başkası. Bak orada. Başkası orada ama başkası orada yapma. Şu. Başkası orada yapma. Ha uyuyor bak orada. Evet, çok korktum. Korktun mu? Önümüzden geçti. Hiva görüyor musun? Yapma Hiva yapma. Gitti. Hiva gördün mü? Ya nasıl? Ses çıkarıyor. Kim çıkarıyor? Kaplan. Gözü çabuk getir geldi. Bak kaplan. Bak görüyor musun Hiva? Hiva gördün mü? Ne oldu Hiva? Şey olmadı. Bütün hayvanları gördün mü? Gördüm. Hangi hayvanları sevdin? Bir sürü sevdim. Hangisini? İsimlerini say. Ben bilmiyorum isimleri. Ha? Bilmiyorum isimleri. Fil gördük. Başka ne gördük? Timsah gördük. Aslan gördük. Orada kirazlar değil mi? O da kaplan. Bak aslan şu karşı tarafta geziyor bak. Ha, orada kayboldu şimdi. Kirazlar kaplan. Evet o kaplan. İsimleri söylüyorum ona. Ha? O kaplan. O da aslan. Hadi şimdi gidiyoruz.